Yie maiv hiuv duqv gorngv naaiv hnamv yiem Yesu daaih fai yiem ganh dauh daaih. Mv baac ninh mbuo za'gengh hnamv yie. Naaiv se za'gengh zien nyei. Naaiv dauh guh hanh dorn nzengc-nzengc kungx yiem wuov laangh horngc hnangv. Yiem 1999 wuov hnyangx, maaih norm ndau-ndiev nyei jiu-baang yiem Torng Du laangz hlorpv ninh daaih. Nqa'haav ninh benx zunh doz mienh. Yie duqv 12 hnyangx hnangv, yie biaux cuotv biauv mi'aqv. Yie la'guaih yiem laangh horngc 4 hnyangx. Wuov deix ziangh hoc yie haaix zanc yaac mborqv jienv jaax yiem, zoux bun yie maaih naanx camv haic. Maaih hnoi nor yie zuqc nzopv wuov diqc daanx, nziaamv cuotv camv gau, yie yaac oix zuqc dorh mingh wuov ndie-biauv. Jiu-baang duqv liepc camv norm yungz guh hanh fu'jueiv nyei biauv daaih, weic goux naaiv deix maiv maaih dorngx yiem nyei fu'jueiv. Yie mbuo hnamv ninh mbuo longc Giduc nyei zien hnamv. Yie mbuo yaac njaaux Ging-Sou ninh mbuo. Yiem ninh mbuo zuqc dorh daaih goux maiv nangc lauh. Yie buatc maiv ziangh horngh nyei fu'jueiv tiuv yienc ziex nyungc. Se Tin-Hungh ganh nyei hnamv tiuv yaac bun siang-maengc ninh mbuo. 我们要向耶和华同心歌唱。 我们要向耶和华唱新歌，全地都要向耶和华歌。 Yie yiem India, Mongolia daaih. Yie nyei domh mienh guangc yie weic zuqc yie nyei m'zing maengh. Yiem yie nyei domh mienh zuqc zorqv dapv louh liuz, kungx maaih yie ganh yiem biauv hnangv. Yie ziouc jiez gorn youh jienv laangh horngc mingh. Yie biaux cuotv biauv weic zuqc yie nyei domh mienh mborqv yie. Yiem nyei die daic mingh, yie haiz haaix jangx nyei maa nzorng gau yie nor, yie ziouc zorqv 20 mbaatv nyaanh liuz biaux cuotv biauv. Andy Chang lorz buatc yie, yaac dorh yie daaih naaiv. Yie nyei die nyanc ndie daic, yie nyei maa biaux mingh longc ganh dauh. Ninh mbuox mienh camv gorngv yie se maiv zeiz ninh nyei dorn. Yie nyei die maaic yie nyei youz mbuo, ninh yaac hnamv oix maaic yie. Ninh mborqv yie, yie ziouc biaux cuotv biauv mingh, fai haaix ndau yaac zeiz dongh yie mingh nyei dorngx. 你几岁了？ Meih duqv mbu'ziex hnyangx aqv? Gorngv 4 hnyangx nor. Meih yiem haaix daaih? 你爸爸妈妈呢？ Andy Gau caux i dauh nziex mbuo lorz buatc ninh wuov zanc, ninh corc benx gu'nguaaz hnangv. Yie haaix zanc yaac haiz maiv puix yietc deix. Yiem yungz guh hanh fu'jueiv nyei biauv, buatc fin-saeng mbuo za'gengh longc hnyouv hnamv haic ganh dauh. Buatc liuz yie yaac jiez gorn haih hnamv mienh, yietc zungv se weic Yesu nyei hnamv. 为了人寻求人的眼睛仰望主，都经受了风吹雨打，巴不得一夜走遍全世界，把爱的种子播撒。 Naaiv deix nziex mbuo zoux gong yaac maiv duqv haaix nyungc gong-zinh. Ninh mbuo yaac maiv maaih jiex ding gong hnoi. Ninh mbuo zoux nyei yaac maiv duqv baeqc fingx ceng fai taaih fai bun haaix nyungc zingh nyeic. Daaux nzuonx, ninh mbuo zoux nyei gong oix zuqc bingx jienv zoux, weic zuqc hungh jaa haih zorqv ninh mbuo nyei. Tin-Hungh nyei en za'gengh peix fuc haic. Ninh hnamv mbuo dauh dauh. Yie dingc hnyouv fungx yie nyei maengc weic zoux Ziouv nyei gong. Kungx Tin-Hungh nyei hnamv hnangv bun yie nyei maengc haih duqv longx faaux, bun yie nyei maengc maaih ding tongv dorngx yaac maaih eix leiz. Hnangv mba'hnoi zanc-zanc ziux njang, hnangv nyim zanc-zanc guqc nyaah yiem cun-gen hnoi. Naaiv deix mienh maiv dingh liouh nyei zoux ei jienv dongh heuc taux ninh mbuo nyei hnyouv wuov gouv qiex. Ninh mbuo duqv siang-yungz jiex yiem Yesu. Ninh mbuo kungx haih fungx nzengc ganh bun Tin-Hungh, yaac zoux haengh douh zunh kuv fienx. Ziangh hoc gingh jiex siepv gau, Yie yangh naaiv diuh jauv duqv 16 hnyangx aqv. Zang Cin Yunh nyei hmuangv doic se mbu'ziex dauh yaac cong-mengh longx nyei mienh. Dongh ninh dingc hnyouv zunh kuv fienx wuov zanc, ninh caux ninh nyei die maaih waac gorngv camv nyei. Ninh gorngv mbuox yie, Meih maaih buo diuc jauv. Se gorngv meih aengx oix doqc jienv sou mingh nor, yie laengz tengx zinh nyaanh nyei jauv meih. Se gorngv meih corc aengx oix njaaux jienv houc saeng mingh nor, yie laengz tengx koi jauv. Se gorngv meih oix duqv ganh norm gong nor, yie maaih jauv maaih za'eix haih lorz duqv longx nyei bun meih. Hnamv longx deix oc. Yie gorngv, Yie maiv oix yietc nyungc. Ninh ziouc naaic, Zoux hnyungv laeh? Meih aengx oix duqv haaix nyungc? Yie mbuox ninh gorngv, Yie corc aengx oix zoux jienv haengh douh mingh. Ninh ziouc tauv domh qiex. Cin Yunh aac, se gorngv meih haaix zanc haiz kouv fai maiv maaih qaqv zoux jienv mingh nor, tov daaux nqaang nzuonx biauv oc. Yie mbuo nyei gaengh haaix zanc yaac koi jienv bun meih nyei. Se gorngv meih haih baengh orn nyei caux meih nyei gorx-youz dorc nziex mbuo yiem, yaac oix yietc seix zoux naaiv nyungc gong nor, tov maiv dungx la'kuqv fiev fienx nzuonx oc. Maiv gunv meih yiem ndongc haaix go yaac se zeiz. Yie wuom-mueic buangv m'zing nzengc, yaac maiv haih cau hmien mangc yie nyei die. Liuz ninh aengx naaic nqa'haav laai wuov nzunc, naaic gaax yie za'gengh oix mingh nyei fai. Yie dau ninh, Aeqv, yie oix mingh nyei. Ninh ziouc zorqv duqv 30 mbaatv nyaanh daaih yaac gorngv, Yie maiv maaih nyaanh zengc camv. Dorh naaiv mingh zoux cie zinh oc. Yie nyei maa yaac tov jiex yie, heuc yie nzuonx biauv. Ninh gorngv, Meih suiv jiex naaiv suiv jiex wuov naaic haih duqv haaix nyungc? Yie ziouc mbuox ninh gorngv, Yietc zungv se weic Tin-Hungh nyei hnamv. Se gorngv yie maiv zunh kuv fienx, haaix dauh oix zunv? Tin-Hungh duqv zorqv nyim zuangx jienv yie nyei hnyouv. Ninh heuc yie yaac bun ziex nyungc gong yie zoux. Yie maiv haih ngaengc jienv ninh nyei eix. 向前走啊，向前走啊，向前走啊，向前走啊，向前走啊，向前走的好，朝我的厉害，朝我的厉害，向前走啊，向前走啊。 Naaiv dauh daamv hlo nyei m'sieqv dorn yiem norm laangz nor faix nyei hlo daaih, mv baac ninh nyei maengc nzengc-nzengc kungx oix zuqc bingx jienv yiem la'bieiv-kuotv caux yiem wuov loh hnangv. Ninh za'gengh maaih mun hnyouv nyei jauv camv, yaac maaih njien-youh nauc nyitc camv. Tin-Hungh nyei hnamv dorh yie yangh naaiv diuh jauv, yie yaac maiv maaih jiex hnamv nzuonx nyei hnyouv. Ih jaax hnoi Zang Cin Yunh mbuo i hmuangv njaaux haengh douh weic bun ninh mbuo haih zoux ndau-ndiev jiu-baang nyei gong. Maaih mienh camv liemh ninh mbuo nyei biauv zong domh mienh mbuo yaac jiez gorn bieqc hnyouv yaac tengx ninh mbuo i dauh. Maaih Ziouv nyei hnamv caux dongh yiem, yie mbuo oix gan jienv Ziouv nyei zaux-mbiec mingh taux dangx qiex nyei hnoi. Yiem 1980 daaih mv douc, yiem Zong-Guoqv maaih ziex waanc hnamv Tin-Hungh nyei mienh hnangv Zang Cin Yunh duqv fungx ninh mbuo nyei maengc bun Ziouv. Jiez gorn yiem 1981, yie duqv zunv dingc hnyouv yangh naaiv diuh jauv. Yie aengx caux jienv i ziex dauh m'sieqv dorn suiv cuotv yie mbuo nyei cuotv seix laangz, liuz geh jienv sin-ping cie caux yangh jauv youh jienv mingh. Maaih ziex dauh za'gengh oix muangx nyei. Ninh mbuo maiv buatc jiex yietc guanh m'sieqv dorn zunh jienv kuv fienx mingh. Yie mbuo tengx daux gaux nyei ziangh hoc, maaih baengc mienh camv haic duqv Tin-Hungh nyei qaqv zorc longx ninh mbuo. Yie mbuo haaix zanc cuotv jauv, maaih ziex waanc mienh dingc hnyouv gan Yesu. Yie mbuo hnangv naaiv ceix ndau-ndiev nyei jiu. Haaix zanc maaih jiex zipv, zoux cing-jaa fai biopv sei, yie mbuo ziouc biomv nzatc mborqv louh-nzox weic zunh kuv fienx. Jiex daaih wuov yie mbuo cuotv za'eix zoux ziex nyungc, liemh gorngv gouv lo haaix weic zunh kuv fienx. Yie mbuo zunh kuv fienx yiem wuov cie bus, yiem wuov douh cie, yaac yiem wuov jauv zaangc. Yie mbuo youh jienv laangz ngaengv jienv gaengh mingh. Yie mbuo bieqc ninh mbuo nyei biauv mingh gorngv nzengc kuv fienx nyei jauv bun ninh mbuo muangx. Dongh yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv yaac jiez gorn hnamv mienh wuov zanc, yie hoqc hiuv taux peix fuc haic nyei hnamv. Hnamv se fungx ganh funx benx ziec nyei ga'naaiv. Hnamv se za'gengh cing-nzengc haic. Baamh gen se buangv nzengc, kungx douh ganh duqv longx nyei jauv. Naaiv deix Giduc nyei sai-gorx mbuo ziepc zuoqv hnyouv nyei gan Giduc nyei nyungc zeiv, dongh ninh yiem ziepc nzaangc jaax siev maengc wuov norm nyungc zeiv.